Tsov sib nraus na. Tus nyuj yog zoo nkauj kawg kiag li ne, kuv no rog kawg kiag li na. Kuv zoo nkauj tiag kiag, kuv loj tshaj plaws na. Hnub no kuv yog nyuj tau coob kawg kiag li. Tsis tau tas xwb na. Loj kawg kiag li tus nyuj no. Tus nyuj nej twg xav pom pliag, tso rau nej pom, nws yuav nrau zoo li cas. Loj kawg kiag li lawm. Nyuj tuaj tsis tau tag xwb yom. Kuv loj kawg kiag li. Loj rau sab lawm tus nyuj no. Zoo nkauj tshaj plaws na. Loj kawg kiag li lawm na. Zoo nkauj kawg kiag li. Zoo nkauj kawg kiag li na tus nyuj. Tus nyuj no na yog ib tug loj thiab rog tau zoo nkauj kawg kiag li. Ib pliag no muab tso rau nej sawv daws tau pom yom, tias nws nrau txawj kawg kiag li tus nyuj. Yog tus nyuj xim kab uas nrau tau zoo nkauj kawg kiag na tus nyuj. Rog kawg kiag li nej pom no yom. Kuj yog thawj kawg kiag li na tus nyuj. Kuv kuj zoo nkauj kawg kiag li na tus nyuj, kuv kuj loj ntees xwb yom. Tsis paub xyov puas muaj tus kam tso nrau nrog. Kuj yog nrau tau zoo kawg kiag li. Ib pliag no yuav muab tso rau nej saib, nej xav pom no soj qab saib. Yuav muab tso rau nej sawv daws tau pom tias nws nrau kaj npaum li cas, nws nrau tau zoo npaum li cas na. Kuj yog uas tus nyuj loj thiab zoo nkauj kawg kiag li. Kuv kuj tau paj zam loj kawg kiag na, tsis paub na, tsis paub tus kam tso nrau yom. Kuj yog ib tug phawj ntas na tus nyuj. Kuj yog tus nyuj ej na tus nyuj. Nyuj yog zoo nkauj kawg kiag li. Kuj yog tus nyuj keej tshaj plaws na. Nyuj tseem tuaj tag zog ntxiv thiab yom. Tso rau nej sawv daws tau pom na. Tso rau sawv daws tau pom seb nws nrau zoo li cas na. Yog tus nyuj zoo nkauj kawg kiag li. Yog tias leej twg xav pom nrau los soj qab saib na, pliag yuav muab tso nrau yom. Tus nyuj no kuj yog ib tug nyuj ej na tus nyuj. Yog tias leej twg xav pom soj qab saib yom, pliag no kuv muab tso rau nej sawv daws tau pom na, tias nws nrau keej npaum li cas yom. Tus nyuj no na yog ib tug nyuj keej yom, nyob rau sab kaum Nyab Laj yom, yog xeem tus nyuj no, tus nyuj ej no, tus nyuj no kuj yog nrau tau zoo kawg kiag li tus nyuj no, kuj yog txawj kub tshaj plaws na. Kuj yog ob rab kub kuj yog zoo nkauj kawg kiag li. Hawj kawg kiag li. Keej kub tshaj plaws yom. Kuj yog xeem tus nyuj keej na. Yuav muab tso rau nej sawv daws tau pom li cas. Nrau tau zoo li cas, pliag no yuav muab tso rau nej sawv daws tau pom. Zoo nkauj kawg kiag li. Yog rau tau zoo nkauj kawg kiag li na tus nyuj. Kuj tsis tau rog yom tus nyuj. Kuj yog tus nyuj ej na tus nyuj. Kuj yog zoo nkauj kawg kiag li tus nyuj. Nyuj las no kuj yog xeem tus nyuj xeem yuav yom. Yuav los lawv muab hnav qab ncaws rau nej tau pom ne tus nyuj. Kuj yog tus nyuj zoo nraug kawg kiag li. Kuj yog xeem tus nyuj keej na tus nyuj.